Oke, kembali kita kedatangan pisau miliknya Ibu Soto. Nah, pisau dapur yang rusak. Ini pecah ya, kita bongkar. Kalau karahnya stainless, jadi awet. Ini karena kena air terus-menerus akhirnya rusak. Kita ganti. Nah.